Selâm aleyküm, hayırlı aqşamlar, sayğılı ATR telekanalınıñ teleseyircileri. Bugün informatsion programmasını seyir etesiñiz. Studiyada sizler içün men, Gülsum Halilova, çalışam ve nevbetteki bölügimizni biz qırımtatar tilinde alıp baracaqmız. Bugün biz yayınlarımızda Qırım platformasınıñ neticelerini muzakere etemiz canlı şekilde. Men hatırlatam, Bizim studiyamızda telefon bağları çalışa, ekranlarıñızğa rejissörlarımız vaqtınca olarnı taqdim ete, sıfır, 67 63 46 130 bizlerge Viber vastası ile bağlanmağa imkânıñız bar ya da Skype adresimizni qullana bilesiñiz, atr noqta tv. Buyurıñız, telefon açıñız, siziñ sesiñiz bizler içün çoq müim. Malüm olğanı kibi, tünevin Qırım platformasında İştirak etken memleketlerniñ temsilcisleri çıqışlarda bulunğanından soñra Ukraina prezidenti Vladimir Zelenskiy böyle umumiy deklaratsiya imzalanğanını ilân etti. Qırım deklaratsiyası dep adlandırılğan bu vesiqa altında 46 memleket özüniñ imzasını qoydı ve Zelenskiy bu vesiqanıñ açıq olğanını, çeşit diger memleketlerniñ oña qol tuta bilecegine ve Belki de vaqıt kelip, Rusiye de bu deklaratsiya altında imzasını qoyar, degen böyle fikirni beyan etti. Keliñiz, şimdi bu Qırım deklaratsiyasınıñ müim maddeleri ne aqta kete, müim maddelerinde beraber diñleyik, buyurıñız. Учасники Міжнародної кримської платформи вирішили створити Міжнародну кримську платформу як консультативний і координаційний формат з метою мирного припинення тимчасової окупації Російською Федерацією території Автономної Республіки Крим та міста Севастополя і для відновлення контролю України над цією територією у повній відповідності до міжнародного права, продовжувати здійснення політики невизнання незаконної анексії Автономної Республіки Крим та міста Севастополя Російською Федерацією, розглянути запровадження подальших політичних, дипломатичних та обмежувальних заходів щодо Російської Федерації, якщо це передбачено правовою системою кожного учасника платформи і згідно з відповідними процедурами, коли це необхідно, якщо дії Росії цього вимагатимуть, протистояти новим викликам та гібридним загрозам, які постійно змінюються, спричиненим триваючою мілітаризацією Криму, та підтримувати спільні зусилля з посилення стійкості до цих загроз у контексті зростання загроз для безпеки і стабільності у Чорноморському регіоні. Bizle canlı bağda Qırımtatar Milliy Meclis azası Eskender ağa Bariyev bar. Eskender ağa, selâm aleyküm, meraba. Aleyküm selâm, aqşam şerifleriñiz hayırlı olsun. Cümlemizge, Eskender ağa, sizni Ukraina İstiqlâli kününen de hayırlaymız, em de Qırım platforması niayet ötkerildi, bunıñ de hayırlamağa isteyim. Ve birinci sualim böyle, Eskender ağa, Qırım platforması sammitini begendiñizmi? Nu, birinciden, men de Ukrainanıñ İstiqlâl kününen hayırlamağa isteyim, çünki bizim halqımız bu istiqlâl, Ukraina istiqlâl tapmağa pek tırıştı, çünki birinci bayraq, ukrain bayrağı Qırımda qırımtatarlar köterdiler. Çünki qırımtatarlar yardım ettiler Ukraina pravoslav bu keliseni açmaq içün Kiyev patriarhatına. Ve qırımtatarlar bütün bütün Qırımda bütün saylavlarda proukrain siyaset firqalarını qol tuttı ve qırımtatarlar işğal soñ ya da işğal başında daa sekiz ay devamında Meclis ofis, Meclis binasınıñ östünde ukrain bayrağını sekiz ay devamında tuttı. Endi bu Qırım platformasınıñ aqqında Ne aytayım? Ebet, birinciden, ebet, oldı, bu bir sammit oldı. Bu sammitte iştirak ettiler 46 memleket ve halqara teşkilâtları, teşkilâtlar. Bu pek güzel, çünki, çünki bu, men aytqan edim, bu Milletler Birleşken toplantısı degil, Bu OBSYEniñ toplantısı degil, bu rezolütsiyanıñ imzalanmaq, bu Milletler Birleşken rezolütsiyanıñ bu degil, bu platforma. bu Ukrainanıñ dostları platforması oldı. Ebet, bu Rusiyağa qarşı platforması. Ebet, bu, ebet, bu deklaratsiyada içinde yazılğan bu biz silâhsız qaytmaq içün Qırımnı tırışamız. Aman, siz köresiñiz, ebet, bu dostları ve partnörları toplandılar ve kösterdiler, kim Ukrainağa qol tuta, kim Ukrainanen beraber daa çalışacaq Qırım azatlıq etmek içün ve Ukrainanıñ bütün bütün halqara tanılğan sıñırlarınıñ tiklemege içün. Amma siziñ fikriñizce, mına bu deklaratsiya daa sert olmalı edimi ya da daa sert olsa episi memleketler imzasını qoymaz edi? Ebet, siz pek doğru söylediñiz. Ebet, bu başından Ukraina taraftan daa sertçe yapmağa istegen ediler bu deklaratsiyanı. Aman biz bilemiz, er kes, er kesde, çoq memleketlerde olardan Rusiyanen bu, nu, Rusiyanıñ çalışuvı bar. Bu, ebet, bütün memleketlerde özü intereslerini var. Onıñ içün, ebet, bu deklaratsiyanıñ evel bir konsultatsiyalar oldı ve men, mende haberim bar, meselâ, frenç taraftan, Almaniya taraftan biraz başqa, başqaca baqmağa istegen ediler. Aman, baqıñız, tünevinki de birinci sammit özünde çoq sözlerge çıqqan ediler, bu memleketniñ temsilciler, olsun cumhurbaşqanlar ya da başbaqanlar ya da ministrler, nazirlikler. Ebet, çeşit türlü spiçler oldı. Meselâ, men begendim spiçlerin bu Qoşma Amerikan Qoşma Ştatlarınıñ spiçi, NATO spiçi, aman Lüksemburg küçük memleketi, aman o pek sırt spiçi oldı. Aman meselâ, olsun Vengriya ya da Macariya ya da olsun Sloveniya, olar biraz yengil sözge çıqtılar. Olar söylediler, belkim Rusiyanen beraber kene laf etmeye, qonuşmaya kerek, belkim faydalı olacaq, belkim Rusiya biznen beraber oturacaq ve çalışacaq. Ebet, biz bilemiz, Rusiya Özüñ taraftan söyledi, biz tek biz Qırım meselesi bitirdik, Qırım bu Rusiyeniñ yeri, onıñ içün biz bu Qırım bu Qırımnıñ aqqında asıl laf etmege isteymiz, istemeymiz. Onıñ içün men belesem, ebet, Bu sammit Rusiyağa kösterdi, Ukraina tek özü degil. Ebet, Ukraina, Ukrainanen partnörlar bar ve Ukraina bu meseleni daa devam etecek ve Qırımnı qaytmaq, azatlıq etmek içün, serbest etmek içün tırışacaq. Onıñ içün men belesem, ebet, bu sammitniñ fayda, faydası bar ve olacaq, aman biz baqacamız, nasıl devamı olacaq, çünki sammit bitti, nasıl çalışacaq, Alla bile, aman men belesem, bir indikatorlarnıñ olmaya kerek, men belesem, böyle indikatorlar olmaq kerek, birinciden, Bu 2022 senege nasıl bücette, Ukraina bücette kösterecekler, bu Krımskaya Qırım platformasına ne qadar para baqılacaqlar. Bu birinciden. Ekinciden, bu bir yıl soñ olacaqmı sammit ya da yoq. Nevbetteki bu ne qadar daa memleketlerin qoşulacaqlar ya da daa az olacaq. Onıñ içün biz baqacamız, bu nasıl çalışacaq. Ve men belesem, nasıl beraberlik bir planlarnı bir yıl devamında yapacaqlar ve nasıl sanktsion siyaseti kösterecekler Rusiyağa. Ya, mına bu planlar, Eskender ağa, nasıl şekilde kerçekleştirilecek? Yani, elbet, biz tünevin çoq sözler böyle eşittik, Ukrainağa destek, Qırım işğalini qabul etmeycekleri ile bağlı çeşit türlü memleket temsilcileri çıqışlarda bulundılar. Faqat, mına, Qırım qaytarıluvı boyunca konkretik areketler, amelde olğan areketler nasıl şekilde ömürge kirsetilecek? Fikriñizce, bu nasıl çalışacaq? Qırım platforması ofisindemi kommunikatsion işler alıp barılacaq ya da, bilmeyim, bunı siz nasıl köresiñiz? Çünki men daa böyle bir resim, manzara ögümde körip olamayım. No, deklaratsiya özün baqqanda, anda var bu kommunikatsion şeylerniñ Ukraina taraftan olacaq ve, ebet, bu devamlı etecek Ukraina taraftan bir ofis yapmağa kerek ve bu ofiske em memleketlerniñ kim bu platformağa kirdi, olar yardımda etecekler. Ebet, bu, eger Ukraina özün aktiv iştirak etmese, fayda olmaz, çünki bu Ukrainıñ problemi, Ukrainıñ meselesi. Onıñ içün men belesem, birinciden, Ukraina taraftan bir organizatsion, teşkiliy şeylerni yapmaq kerek ve ilâhre. Aman, ebet, tünevin kösterdiler bir Ofis, Qırım platformasınıñ ofisi açılış oldı, amma nasıl o çalışacaq, biz daa yahşı bilmeymiz. Çünki aman bu prezident, Ukraina prezidentiniñ bir ukaz oldı, bu ukaz içinde bu prezidentniñ temsilciniñ yanındaki böyle bir slujba yapmaq kerek. Men belesem, bu slujba çalışacaq bu Qırım platformasınıñ ofisinde. Aman, biraz men añlamayım öyle şey, çünki birinci taraftan bizde Tış nazirligi bar, ekinciden bizde profilnıy nazirligi, profil nazirligi bar, bu po vremенно okkupirnım, po reintegratsiya okkupirnıh territoriy. Olar, ebet, bu ну, tsentralnıy ispolinitelnıy organı Ukrainı, kotorıye mogut bıt rasporâditelyami bücetnıh sredstv. Bu prezident temsilcisiniñ aqqında bir böyle struktura yapqanda, men men biraz tüşünem, bilmeyim nasıl olar çalışacaqlar, aman Baqarıq, bir ay keçsin, üç ay, bir yıl keçsin, baqarıq nasıl çalışacaqlar. Amma bu taraftan, ebet, Ukrainağa çalışmaq kerek ve Ukraina bu bu poyezdda bir lokomotiv ola. Onıñ içün, men belesem, böyle sinergiya olıp, Tış nazirligi, prezidentniñ temsilcisi ve bu işğal işğal territoriyanıñ nazirligi beraberlik çalışmağa, men bilesem, bir fayda olur. Bunen beraberlikte, mına, menim bilgenime köre, Qırım platformasınıñ ekspert gruppasında siz de bulunmaqtasıñız. Mına, Eskender ağa, Qırım platforması çerçivesinde qırımtatar halqımıznıñ milliy meseleleri, hususan tamır halqnıñ milliy meseleleri, Ukraina Anayasasına deñişmeler kirsetilmesi meselesi asılında muzakere etilemi? Siziñ fikiriñizce, Qırım platforması çerçivesinde bu meselelerni çezmek mümkün olacaqmı? Çünki olar Qırımnıñ kelecegine ve deokkupatsiyasına çoq bağlı şeylerdir. Ebet, mına Qırım platforması, ebet, üç seviyesi bar. Bu yüksek seviyesi, anda cumhurbaşqanlarıñ ya da nazirliginiñ seviyesi, bu sammitte iştirak etken ediler. Ekinci seviyesi, bu parlament arasında bir platforma, çünki mejparlamentskiy vzaimootnoşeniya olmaq kerektir. Ve biz, ve üçünci, bu ekspert, ekspert platforması. Biz ekspert platformasında yedi iş gruppaları yaptıq. Birisi bu tamır halqınıñ tiklenüvi, нет, восстановление прав коренных народов как как инструмент деоккупации Крыма. И bu, ebet, bu tamır halqlarınıñ aqqında biz kösteremiz. Biz bu arizağa kösterdik dört madde. Birinci madde bu удосконаление, то есть усовершенствование нормативно-правовой базы Украины в статусе Автономной Республики Крым как формы реализации права, как национально-территориальная автономия. Ekinciden biz kösterdik bu Milliy Meclis halqara teşkilâtlarğa ve memleketlerge Milliy Meclis, bu межпарламентский, межпарламентные взаимоотношения anda iştirak etmege ve bu platforma içinde bu deputatlarnen, milletvekillerinen qonuşmaq içün. Чтобы Meclis был субъектом межпарламентских отношений стран-участниц Крымской платформы. Что касается вопроса, связанного именно с национально-территориальной автономией, то это прерогатива все-таки рабочей группы, которая занимается именно восстановлением прав коренных народов. Мы подали. Понятно, что были кое-какие, скажем, ну не возражения, я бы сказал бы, замечания или поправки со стороны представителей других рабочих групп, но мы сказали однозначно, что заявление должно выходить, публиковаться только после наших консенсусного соглашения, потому что у нас нет еще не разработано механизмов принятия решения. Поэтому в сентябре планируется, что будет данное заявление. Я думаю, этот вопрос будет урегулирован. Угу. Ya mına Eskender ağa, nasıl tüşünesiñiz, böyle iş gruppası tizilgeni vaqıt aqiqaten de çoq şübeler peyda ola, çünki iş gruppası tizecemiz dep aytqanlarında sanki dersiñ bu protsess çözüle çözülecek kibi körüne. Er alda böyle er vaqıt tecribelerimiz çoq bu mesele etrafında. Sizde böyle şübeler peyda olmaymı? Но, baqıñız, опять же, возвращаясь к теме национально-территориальной автономии, нашими основными аргументами было следующее. Обратите внимание, что в рамках, опять же, Крымской платформы саммита была отдельная панель, посвященная восстановлению прав крымско-татарского народа. И здесь как раз-таки мы должны были больше дать посыл о том, о национально-территориальной автономии как механизма или способа восстановления прав коренного народа. Теперь относительно национально-территориальной автономии, в том числе в своем интервью президент Украины Зеленский заявил о том, что этим вопросом активно должна заниматься Крымская платформа, и этот вопрос, конечно, должен быть решен. Но в данном случае я обратил бы внимание на то, что тут должна быть политическая воля. Если она есть у президента, то, я думаю, у нас не должно возникать проблем, тем более в соответствии с исследованиями, которые проводились социологическими на 1 августа 2021 года, 50% украинских граждан готовы поддержать 57. именно 57%, да, угу. готовы поддержать крымско национально-территориальную автономию крымских татар. Я бы правильнее бы так бы выражался бы. Поэтому, когда мы говорим о всех этих процессах, понятно, что, опять же, некоторые пытаются начать широкие дискуссии, опять говорить об этом, как мы сталкивались и с вопросом о принятии закона о коренных народах. И как раз таки, если помните, еще с начала 90-х годов, то нам объясняли, что крымские татары цивилизованный народ, а коренные народы — это те, которые ведут племенной образ жизни. Потом нам говорили, что надо принять закон о коренных народах. Потом нам говорили, нет, давайте сперва примем закон о статусе крымско-татарского народа. Потом говорили, нет, давайте... И причем это все наши друзья так говорили. Давайте мы примем закон об этнонациональной политике, а потом только закон о коренных народах. И вот таким образом оно все тянулось 30 лет. Но, Allağa şükür, в этом году появился закон о коренных народах, над которым нужно еще поработать. И, соответственно, это будет хороший шаг вперед для того, чтобы мы урегулировали вопрос именно формы самоопределения коренного крымско-татарского народа в составе Украины. Поэтому для нас этот вопрос очень важен, и мы должны пошагово, грамотно действовать в этом вопросе, не разводя слишком большие дискуссии в этом вопросе, потому что здесь как раз-таки есть попытки заговорить этот процесс и создать новые спекуляции. Нам это не нужно. Çoq sağ oluñız, Eskender ağa. Bizle bağlanıp suallerimizge cevap bergeniñiz içün büyükten büyük teşekkürler sizge. Ve böyle bir sualim daa bar. Demek, bu ekspert gruppası şimdi nasıl şekilde çalışacaq, bilmeyim, ayda, yılda bir kere toplaşuvlar mı olacaq Qırım platforması ofisinde ya da siz de anda bulunasız, nasıl köresiz soñ olaraq? Nu, baqıñız, bizde bizim bizim iş gruppamız bar. Biz bizim iş gruppamız içinde qonuşuv yapacamız. İ bütün planlarımız biz kösterecemiz. Ebet, Milliy Meclisnen beraber bu işi yapacamız. Ve men men tüşünem, nasıl başqa gruppalar çalışsa, ebet, biz isteymiz, başqa gruppalarda bizim temsilcilerimiz, qırımtatar temsilcilerimiz olmaq kerektir. Çünki olsun ekologiya, bu pek müim mesele, olsun kulturnoye naslediye, bu pek müim mesele, olsun aq, insan aqları, ebet, bu müim mesele, ebet, siz bilesiz, biz bu taraftan çoq çalışamız ve bizde bütün sistematik informatsiya bizde. Onıñ içün men belesem, Devam etmek kerek, biz çalışqan edik, daa devam etecemiz çalışmağa i kösterecemiz, nasıl aktiv iştirak kerek. Çoq sağ oluñız, Eskender ağa, suallerimizge cevap bergeniñiz içün, biznen bağlanğanıñız içün büyükten büyük teşekkürler. Qırımtatar Resurs Merkeziniñ yolbaşçısı ve Milliy Meclis azamız Eskender ağa Bariyev bizle canlı bağda edi. Ve Eskender ağa Bariyevniñ aytqanı Qırımtatarlarnıñ aqlarınıñ ğayrıdan tiklenilüvi ve qırımtatar territorial milliy muhtariyetiniñ tizilmesi meselesi etrafında çıqışlarda bulunğan bir çoq spikerler oldı. Qırım platforması sammiti çerçivesinde malüm olğanı kibi, qırımtatar halqınıñ aqlarınıñ ğayrıdan tiklenilmesi meselesi boyunca ayrı bir diskussion panel kerçekleştirilgen ve keçken edi ve anda çıqışta bu mesele etrafında Milliy Meclis reisimiz Refat ağa Çubarov bulundı. Keliñ soñ diñleyik. До законодавчого вдосконалення нинішнього автономного статусу Криму, який був визначений ще в 1991 році в умовах колишнього СССР, чи тогда, тогда, да, колишнього СРСР за лекалами, виготовленими Кремлем. Закладена тоді Москвою міна уповільненої дії у вигляді фактичної автономії російської етнічної більшості здетонувала у 2014 році. Отже, виправленням помилок попередніх років з'явиться імплементація Закону України про корінні народи України та удосконалення нормативно-правової бази України з метою закріплення статусу Автономної Республіки Крим як національно-територіальної автономії у складі незалежної української держави. Саме така автономія означатиме відновлення історичної справедливості до кримськотатарського народу через реалізацію ним свого права на самовизначення у формі національно-територіальної автономії. İlmi ağa Umerov bizle şimdi canlı bağda, Milliy Meclis azası. İlmi ağa, selâm aleyküm, Milliy Meclis reisimizniñ muavini, merabañız. Aleyküm selâm, sağ oluñız. İlmi ağa, Qırım platformasını biz bu qadar vaqıttan berli bekledik. Siznen beraber bu studiyalarımızda bir çoq kereler beklentilerimiz aqqında muzakere ettik, fikirler, ğayelerni seslendirdik canlı yayında ve, işte, niayet Qırım platformasınıñ sammiti ötkerildi. Nasıl qıymet kesesiñiz, memnün qaldıñızmı? Kerçek aytsam, eyi. Men siyrek ele aytam, amma böyle bir büyük merasim Ukrainada iç bir zaman olmağan edi. Şimdi Qırım etrafında, qırımtatarlarnıñ meselesi etrafında 46 dane delegatsiyadan ibaret sammit ötkerildi. Amma onıñ devamı olmasa, faydası da olmaycaq. Mutlaq devamı olmaq borclu. Devamı da, men körem, tek Ukraina areketlerinde. Ukraina areket yapsa, Ukraina tekliflernen çıqsa, biz mında çaresini tapsaq, bu tekliflerge tek vliyat etmege teksir teksirimiz olsa, soñ bu platformanıñ neticelerinde bizim meselelerimiz de körüner edi. Ya siziñ fikriñizce, nasıl bundan soñra Qırım platforması çalışmalı? Çünki biz tünevin çoq müim böyle sözlerni eşittik, amma bu sözlerniñ endi amelge keçmesi içün, yani ne olması kerek, nasıl Qırım platforması çalışması kerek sizce? Men bellesem, çoq bir şeyler olmaq kerek, bir ofisnen bitmez. İş gruppaları olmaq kerek, spetsialistlerni toplamaq kerek. Qaysı meseleni baqsañ, o meseleden ekspertler olmaq kerek. Çoq şeyler olmaq kerek bu Qırım platformasınıñ çerçevesinde. Men kerçek aytsam, bilmeyim, onda neler qoştılar Korineviçniñ strukturasına. Aldılarmı o adamlarnı işke, almadılarmı? Konkurs yapmaq kerek ya da kerekmey? Nasıl alacaqlar? Bizim temsilcilerimiz olacaqmı onıñ içinde? Birinci sualler, böyle sualler peyda ola. Ya, İlmi ağa, siziñ fikriñizce, Qırım platforması Ukraina prezidentiniñ Qırımda daimiy temsilciligine berilmesi, bu doğru bir şeymi, bu Qırım platformasınıñ statusını zayıflaştırmaymı ya da bu aksine küçleştirecek Qırım platformasınıñ statusını? Yoq, tam tersine. Qırım platformasını temsilcisi olsa, bu temsilcilik içinde Cumhurbaşqanı temsilciligini Korineviçniñ strukturasında, Korineviçniñ strukturasını kötere bu Qırım platformanıñ seviyesi. Onıñ içün men esaplayım böyle, bu regional strukturağa qoşulğanı azçıq aşağı ala Qırım platformasını. Bu büyükten büyük, eñ büyük demege mümkün, Ukrainanı destekleycek bir strukturanı, regionalnıy strukturağa qoydılar endi. Endi yapqan işlerine köre analiz yapacamız. Ya, mına malüm olğanı kibi, Qırım platformasınıñ da ekspert gruppası olacaq ve ekspert bağı olacaq ve bu ekspert bağı çerçivesinde çeşit türlü gruppalar mevcut ve bu gruppalardan biri qırımtatar halqınıñ aqlarınıñ tiklenilüvi ile bağlıdır. Siz bu gruppağa kiresiñizmi? Yoq, men öyle teklif almadım, özüm de areket yapmadım. Bir türlü gruppağa men şahsiy men kirmeyim. Yani anda Milliy Meclis azalarımız buluna, em Gayana hanım, em Eskender ağa. Yoq, siz soradıñız menden, men aytam, men kirmeyim deyim. Men sandım ki, belki de Milliy Meclis azalarımıznıñ çoqusı bu gruppada barlar, o sebepten Bu problema degil, bu problema degil. Areket yapsaq, bir türlü bir şeyler işlep çıqarsaq, Nasıl etip yürsetmege çaresini er vaqıt tapar. Yoq, men aslında başqa bir şey soraycaq edim, bu sualden kirdim sadece diger sualime, çünki qırımtatar halqımıznıñ aqlarınıñ ğayrıdan tiklenilüvi meselesine bağışlanğan bu diskussion panellerniñ ayrı bir böyle, demek, Tedbir ötkerildi, anda Refat ağa Çubarov, mına körgenimizge köre, çıqışta bulunğan edi ve bu meselege çoq vaqıt ayırıldı. Mına siziñ fikirñizce, ki prezident, Ukraina prezidenti de Vladimir. Volodımır Zelenskıy özüniñ keçenleri bergen intervyüsında Qırım platforması Anayasağa deñişmelerniñ kirsetilmesinen oğraşmalı, dep aytıp keçti. Mına siziñ fikiriñizce, Qırım platforması bizim aqlarımıznıñ ğayrıdan tiklenilüvine ve aqibetimizni Qırımda belgilenüv yollarına bir de bir şekilde yardımcı ola bilecekmi? Mutlaq ola bilecek, ola bilir, amma episi bir Ukrainanıñ areketlerine ve bizim areketlerimizge, Ukrainanen, Ukraina devletine munasebetlerimizge bağlı olacaq. Biz işlep çıqarmasaq, bir şey yerinden qıbırdamaz. Biz teklif etmesek, kimse qulaq asmaz. Daa bekim qoşulacaq devletler de çoqtır. 46-da toqtamaycaq bu platforma. Daa bir qaç tanesi mutlaq kirecek, bir qaç tanesi belkim kirecek, amma deñişüvler olacaq çoqlaşqan tarafqa. Siziñ fikiriñizce, Qırım platformasına Rusiyeniñ dail olma ihtimalı ne qadar? Men asıl sayam, Rusiye anda kerek degil. Çünki Rusiyağa qarşı çoq muzakereler olacaq, Rusiyanen nasıl basqı yapmağa Rusiyağa, bizim isteklerimizin amelge keçirmek içün Rusiyağa çoq basqı yapmaq kerek. Onıñ içün o basqı yolları muzakere etilgende ne kerek anda olar? Yani, belki de, kapitulâtsiya yapmaq içün, mına biz vazgeçemiz demek içün? Ne vaqıt öyle qararğa kelirler, qapılar daim açıq olur. Çoq sağ oluñız, İlmi ağa, bizle bağlanıp, suallerimizge cevap bergeniñiz içün. Büyükten-büyük teşekkürler. İlmi Ümerov, Milliy Meclis reisimizniñ Muavini bizle canlı bağda edi. Sayğılı arqadaşlar, biz ise programmamıznıñ yekünlenmesine beş daqqa qalar eken de, sizlerge, belki de, yayınımızğa qoşulğan endi şimdiki seyircilerimiz bardır, sizlerge Qırım platformasınıñ esas çıqışlarını Diñletmege isteyim ve aytılğan, demek, sözlerni de daa bir kere keliñiz baqayıq, kim nasıl çıqışlarda bulundı, çünki bu Qırım platformasınıñ dünyanıñ Ukraina ne qadar destek etkenini köstergen böyle bir faaliyettir. Meselâ, Amerika Birleşken Devletleri Qırım platforması etrafında böyle aytıp keçti, keliñiz diñleyik. Хочу одразу заявити, ми разом з Україною, з усіма вами, ми одностайно засуджуємо незаконну анексію Криму. Зараз ми святкуємо 30-ті роковини, і США пишається тим, що впродовж трьох десятиліть ми були з вами, і ці стосунки ще більше зміцняться наступного тижня, коли обидва президенти зустрінуться в Вашингтоні, округ Колумбії. Від імені президента Байдена хочемо заявити про підтримку України, її реформ, вашої роботи щодо північно-атлантичних прагнень. Ми підтримуємо вашу боротьбу із корупцією і в більшому сенсі вашу більш серйозну боротьбу з російською агресією. Наша підтримка лишатиметься конкретною, істотною. Ми вже надали 4,9 мільйони доларів допомоги Україні лише у 2014 році, і ця підтримка триватиме далі. Ми надаватимемо підтримку Збройним силам України, зокрема щодо захисної зброї, обладнання, яких Україна потребує у боротьбі з російською агресією. Ми продовжуватимемо наші дипломатичні зусилля, які ми вживаємо спільно з нашими союзниками і партнерами для розв'язання конфлікту на сході України. Ми хочемо Росію поставити на її місце. І ми хочемо добитися припинення її втручання і анексії на сході України і анексії Криму. Ми абсолютно віддано працюємо в напрямку допомоги щодо вирішення цього конфлікту. Ми вважаємо, що ця кримська платформа дійсно донесе до всіх. довгоочікувану ту думку, що Крим це Україна, і що Росію треба притягти до відповідальності за її агресію. Baltiya ülkelerinden Latviyanıñ prezidenti Ukrainağa destegini böyle sözlernen bildirdi. Міжнародна спільнота ніколи не визнавала незаконної окупації країн Балтії. І після 50 років стався прецедент у міжнародному праві із набуттям незалежності країн Балтії, коли їхня незалежність була відновлена. І, власне, зараз вже ми 30 років є членами ЄС, членами НАТО і маємо міжнародно визнані кордони і уряди. Оцей унікальний прецедент у міжнародному праві вже є частиною цього міжнародного права. І ми певні, що деякі такі випадки, такі як українські, деякі декілька інших, вони є абсолютно нахабним порушенням цього міжнародного права. І вони можуть зрештою призвести до ситуації, коли треба буде відновити дію цього закону і права. Я певен, що раніше або пізніше Крим повернеться у склад України. İşte böyle, sayğılı arqadaşlar, men ne yazıq ki bu bölükni yekünlemek mecburiyetindem. ATR telekanalınıñ yayınını 5 daqiqadan soñra Zaman informatsion programması devam ete. Canlı bağda ekranlarıñızğa şimdi soñki aktual haberler mühbirlerimiz tarafından taqdim etilecek. Seyir etiñiz, sayğılı dostlar, yayınlarımızdan ayırılmañız. Körüşkence. Ізраїльські вчені створили унікальний засіб, що містить природні інгредієнти. Краплі імуноков покращують імунітет при коронавірусних та респіраторних захворюваннях, а також сприяють полегшенню постковідного синдрому. Імуноков надійна допомога.